Чурапчага спорт историйдегер бит сүрін төймәк 1999 сыллаққа тұ сіргер соғытоқ үлдік үйрақ көхіта Чурапчатағы физкультура но спорт институтын терілейде болыр. Бұ ұлу көркін итилетчілерін көтчақ кілін көтуден сақа тұстудын аң дөйдігі атырды бұт томтырғыр. Қаятырды спорт көхіта бар болуқтақ ден санаттан ұрағы өте көрер сылайатчы Михаил Дмитриевич Гуляев өр сылларға ұрон ұстыбыт санатын сетер. Ағысыллаққа Михаил Дмитриевич Николаев бұл гимназиялары, лицейдері құлбан президентскі школа дентері біте. Оны бұл жүріпші тағы школа интернет іспекі келбедіған депута бұйтынан приемға келеммен құмылтығын әпедім. Оны баллағына кене тұқты біте. Ән институт тәрелейде әлі әтін дейін. Тұғаттан қастанан хүйбек ке осқолы күддік сүйбе сүйінен келерін анды дейбіді. Оны үйбері қалбытым, онына тәрелейге білеммін, білейін дағын тәрелейге білеммін, оны тұғаттан қастамаппын дейбідім. Бұл 99 сыллаққа 90-ню, олын-ню үш күнігер 273-ню мәддіғ ұқасты қан тұрыр, ол 271 указка высший колледж Пиеска Чурапчинский высший колледж Пиеска культуры спорта ден так будто эти иногдан эти бастыга тренер высший колледж будет на дерлюбит китаянча усаллаха бу спор министерстве тергуергер высший колледж брахтарам сюбит У меня Чурапчинский государственный институт пейской культуры вот. Чурапчин институты терлейде білен тұрар тұспа улахан әрейлінен, дойду тебер сүрағар Москва қоракка тиен министерстевелерінен бұрабытылстыванан сүйрен, үгіз ұстық бұпырыстыру бәхәрсіңнан да доғығылланнар, арылан бүтін Саха Республиканың спордың сайдыдығар кен кескелі түстіүр үрдік үйрақ кәхіта болан, Россия регионларғар тазда дойдыларға националны көріңнері сайынларар Соғытоқ институт бұғытынан да лағынақ түгілелер. Бастық ректорына Михаил Дмитриевич Гуляев бәті ананылар, Онна республиканский үрдігөрек кыхата болар үбәхы республика берер бұн институтка. Онна тонжа бастықы 6-16 студен кирен физическа культура ден физкультура учуталын білемнер қайысқа ағылан. Манна төт доктор, 9 кандидат, науқ кәленнер үлелерін сағылылар. Бір бұ кафедранан. Онна тонжа иккетенча ите эппитин курдук иккетенча үс саллаака мен Москва аспирантураны бүтөрөм мен манна келбиппер Михаил Дмитриевич Жокускай коракка спорт министринен ыланнар Тонгаском спорт председателинен аныр боланнан мен манна ректор бүтүнөн калдырылдар. Тети тукары бу институт Элбех тетерин ыччатын чуропчу улугун Улухугар бу центрданан үлілетті. Онытын чурапчы улуға бу институт сайдытығар администрацията, жөні хергеті бу институт сайдытығар улухан көмелеоқтыр. Сирот беренлер бу үлігеттерін дейлері оттара тұтутығар улухан көмелеоқ орын тұралар. Бу база, бу учебна лабораторный корпус Михаил Епимович бұғылы жағылынан Фон будущее поколение бо төлөн бо учебный корпус тутталар. Бу учебный корпус сүрдүү түргенник бир кылы хигер тутулар. Экетенче хатта халыкка Чурапчы государственный институт федеральный статустанар. Правительство учредитель болар. Онда Госкомспорт России игинен 14 вуз бүгүтнан кирен үлөбүтөн сагылыбыт. Онтон улатаҗа бу сүрүн үлөтө баран бу кенне Хетте қайысқа ағылдар. Оныттын бұл сүрбе үш сылғадылы екі таңшатта таққа ұтчаты, тұсырын ұтчаттарын асынауыным. Оны атын регионлардан, оны атын государства олардан әлбі қиекелен бұл үлді көріға бітерелдер. Оны спортивный өттіне тәр бұл ақаманна төт олимпияхи итін тағарды бұд, олимпиады күттілақтырын, еті Пекинтен сағылан. Манна уллагана бастыкы олимпийский Виталий Корякин, бу Дмитрий Петрович Коркин осколотун бүтүрөн.
баран манда кирен олимпийс понтурар. Антон Николай Ноев аянитап бо Лондонга кеттан турар. Окентен Василий Егоров бо боксага Рио-де-Жанейро кеттан турар. Онна төрдүс олимпийс пыттенкалан кеттаватаканан баран путевкалан бо Сардана Трофимова иккита путевкалан турар. Иннеганан Антон бо циклар ай олимпийстары белемнен манна региональный центр спортивной подготовки дина галлантурар бо манна 13 тренер көрүлген студенттерге ден белемнен туруут онун үйрөтөр онун директор кийин болан турар офсайдан бо Михаил Дмитриевич Анастасия Петровна потом торго бу үйрөгө агалдыргар ситимне үйрөктен программанын проектинен ан туралар ол ата потом торго келбит ого. Он на этой улице халбут тренеров, преподавателей, оголора десятан сагалан. Юрека кирен бараннар Дмитрий Петрович Коркин школа тигар. Бо школа вон юсталака школа олимпийского резерва статуган лантурар Россия Федерация Министерства даттан. Бо школа не бутерен бараннар биеге өссө бо институте хинен училище олимпийского резерва рибу поторту юрека билина халлан улели турар. Вонна тон бакалавр ден бар. Вонна өссө магистратура ден икке халлах бигергетен юрети дирингетен юрети ахаллан турар. Оно таганан бир кайыскабыт курсы повышения преподготовки квалификации аллан билеген алто нагыз регионга бутеропчу государственный института преподготовканы вонна повышение квалификации национальны көрүңнерге народ национальны көрүңнерге ыытан үйлөтин ыыта турар. Ол курдук мас рейслин көрүңүн олимпийский көрүңө келерге кен кабаннак эле барар. Манайха Михаил Дмитриевич Гуляев Россияга федерация президенти болгон үгүсүлөн ыдытар. Эбене такка келиңиз уларга республика улахан спортивный күрөктөргө спартакиадаларга чурапчы лохун командада мелжи индики көнгө сылдар. Ол курдук сүрүн күрөктөрү этен ахардакка манчары оюнчуларга 2 төгүл бастакы 10 төгүл 2 6 төгүл 3 месте. Нороттор оюнчуларга 7 төгүл бастакы 5 төгүл 2 3 төгүл 3 месте болору эсептелет. Оттон быйыл Николай Тарской атынан көңүл тустууга республика чемпионатыга чурапчы лохун командада 2 төгүлүн субуруччу муңутур кыйлах үрдүгө атынылла. Чет урдук биге спорт арас көрүнөргө республика даганы дарны бастоого Россия да тагамдарга сетихибит элбах ол гана маратан би мен билеген ол көрүнөр бартын аттаба которомун андыду Европа тагамгар билеген жүрөпчүлөр ток кетиле акыты ден мен токтоан ахык бу маарыбын аныга көрүнөргө келлек битне би билеген андыду тагамгар урдук улухан сетихиле нүчө дубатыгар бар Дмитрий Петрович Коркин атынан республикада спортивный школа интернет база тигер элбах Россия анда чемпиондарын президенттери ителиндер болор манна дин турапчалатта ден аты боллак бытына беге анда да хетте тугулда чемпиона Гаврил Колесов беге бевит оо мудатта төрттөх арена нагависына анда дүш он Европа чемпионкадан аттарынан кен тоттабыт. Бо кендеге көлөнө спасыбаннатан бихеха тустууга бастыгы нөмөдө көрүнмүтүгөр Россия оголорго чемпиондор президенттери Тимур Пестерев, Николай Анитап, Луханьонго Россия чемпиона Иван Елигин турнирин призёры, он чемпиона Егор Пономарёв. Бо аттарынан бейбилен кен туттабыт. Чурапчы сетеги тусту жетаққа Коркин, Коркин жетаққа анды ду тахама ден, бо чурапчыттан халамыты ден этекпеден бағарабад. Бейха кәннеке чурапчыгар бол бакка сақа ерегар мастаддығыта спор көрінгін бұғытнан анды ду тахамыға тақсанырар. Білген әлбақ үлі баратырар, олимпийске көрінгі орынға манны бейме чурапчылар кен туттар үтчатта дақпыт. Ол күддің анды ду чемпионларынан Василий Николаевич Алексеев болар. Кені Европа ме, анды ду Кубара ме бастабыта. Саина Седалищева Европа. Андойду Россия чемпионката болар. Татьяна Джасковская эми бу Россия куруктайларга элбахта чемпионнабите местелеспите. Онун эти курдук чаратчы спортивный атын беге эдер спасыбына бут халкылар. Оно иннекитин даганы сакбактары ден эренебит.
Там были улахан основной силы была, там были лыгатарта, улугар, булар манчара, кюштях, силсорктура, вылги приоритетной, кайсхала будет спорт, это тюгер, булаллар, национальный коррупционер, улы, вот эти капсарай, мастад, гире, офса, атахоньюта, эти кайсхала, Чуропчула до детерганатнымия Бүгін түгелінен тұғанынтын бұл Улахан Архивка келерінен мен федерацияларға мақтан әтпім барамын. Чөріпчі ұтылуғын федерацияларға хүдді әшуді күліп үлдір. Оныттан баға ханам ден дойдым, бұл ұлығым жөні әргеті чөл болдыңлар, чөл тұрыптақ болдыңлар, әтенге болдыңлар, спортынан күйіске жарықтанынлар, физкультурынан күйіске жарықтанынлар. Әті қаны түтінен, өй сана түтінен барта хыддық болдыңден баға ханалақпын. Бұл күрдік себескей бұлас олықтың оғыттан республикаға спортивнар қамсағын сайдыдығар. Сақы сарынларын арттыра аң бастан аң дойдыға дұрғын ұқтық арттанылыра, түріпті сериктен отыттан сағылан сандарын тақсыбыта, үйелер тұқары осыны бағырсыл дега. Өссе да спорт арас көріңдергер бұл күрдік чіпчалылар келе тұруқтыра. Оттың түріпті тағы физкультура онны спорт институты күн бүгін сыралыға сылдер үлете үте түміктерде боларгар бағырыған. Ол әбетер сақы националны көріңе мас рейслин, аң дойдығы білдеге олимпиады көріңгер кирияға дейін алғы халығын.